Ḽa Tshivenḓa tsha hashu. Ri pfa zwi tshi khou ri takadza nga maanḓa, zwa ri onyolosa vhukati ha marambo ashu na mivhili yashu ra dzula ri sa neti na kha dzitsinga. Vhuvenḓa hashu hezwi zwi zwa vhuleme kha riṋe, ndi zwithu zwine ra ri ri khou tou bva na kha vhahosi hashu vho fhaṱuwani vho ri funḓedza ngo tou ralo, ri tshi khou aluwa ri tshi khou tshina mitshino ya Tshivenḓa ya sialala, na zwino ri khou vha ri tshi khou tshina ri khou takala ngo tou ralo. Ee, tshithu tshithihi tshine nṋe nda nga vhudza vhathu vhoṱhe na vhavenḓa vha sathu kona u ḓa hafhanoni kha vho Prince hafhanoni, ndi khou ri vhathu vhoṱhe kha vha ite mitshino ri kone u ṱangana ri kone u vhona mashango. Nṋe ri kule nga maanḓa. Ri fhano Free State ri khou tshina fhano, ro ṱangana dziṅwe tshaka ri sa dzi ḓivhiho. Ro vhona mashango, ro vhona yunivesithi ine ya vha zwo ndi yunivesithi ro sokou i pfha kha radio ra i vhona na kha TV mara ṋamusi ro i vhona nga maṱo. Sanibonani. Ngiyanibingelela lo nibingelelako ngijabulane Machawe Manana from eMpumalanga province. Leli ke liqembu bahlangene traditional dance group buya from Mpumalanga itomela iprovince yeMpumalanga la kulomcimbi wemhlaba wonke jikelele. La kuhlangene onke ke ma province la ngu9 la tawudlala each and every province yenta buve bayo. Thine ke simele wona emaswati ngoba singemaswati sibona nisibona nje sike tindlebe liphawu lemaswati leli nalemvunulo le legcokwe ngilaba bantwana nalabo make ngiyo imvunulo yemaswati. Siteke la sitokhombisa buve bethu noma sitodlala buve bethu la kule ndzawo yase Free State. Siqhuba busiko bethu lesingeke sabulahla. Siyawulala singemaswati ngoba sadalwa singemaswati. Oh, into lengingayiniketa umhlaba wonke jikelele ukuthi buve bethu angeke sabulahla. Nguloko lengikufundisako kubantwana ngifuna ukuthi nesitukulwane lesitako sibuthole lobuve bemaswati bungapheli buve bemaswati ngani ngobe bantwana labakhona noma the new generation lekhona manje ibhizi ngema-drugs bonyawupe tinsango tshwala so kungakho-ke ngishumayela tuke sive semaswati ukuthi buve bemaswati buhamba ngaleli hlobo lelo ngoba esiswatini kunelijaha nentombi namake nababe so ke kungako ngikhuthata lobuve bemaswati ukuthi buve bemaswati mabuhlale bunjalo emaswatini kuze kuthi nesitukulwane lesitako sibuthole lobuve bungapheli. Lokungena ngikhululeke ngebuve bami kungoba ngibuthanda, kungoba ngifuna bungapheli, nation yethu ihlale ikhona, makubithiwa emaswati akhona sibe sikhona. Ngiloko lokungenta ukuthi ngihlukane ngiyekele nemisebenzi yebelungu kodwa ngiqhube lobuve bethu. Ngifuna ukukhulisa labantwana babati buve babo.